could dress up like schoolgirl. 卵さえ使用していれば作る品は自由。どうだうまいって言わせればいい。 A cool move. Uncle Roger gonna practice that knife move. Next time I film Mijo, you will see Uncle Roger only got 9 fingers left. こいつエリナ様ユキヒルス Soma, okay? 実家は定食屋料理業界底辺の味よね。喜んでうちの店のとっておきを出してやるよ。お待ちよ。泣き試験官だな。 Fire, good? See, you an anime cooking, don't use induction stove. Spring onion. 和洋中あれ How much spring onion you need? Like, he's still chopping. You listen to background? 日々さまざまな高級卵料理を口にするエリナ様に対して日々さまざまな高級卵料理を口にする